Nyob zoo na, nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Hnub no ces wb pais hlais nplej los ces wb los xauj liaj ib pliag yom. Los xauj liaj ib pliag, lub hnub tab tom yuav poob qho. Ces ci ci na, ci ci ces tuaj xauj nplej ib pliag tso wb mam li mus tsev. Wb nyuam qhuav tuaj txog tim liaj no xwb, tuaj xauj seb liaj zoo li cas yom. Wb mus hlais nplej los wb mus pauv zog los ces wb ncaj qha los rau tim liaj tim no wb los xauj liaj na. Tshav tshav kub, lub hnub tab tom yuav poob qho ces nws ci ci, nws ci ci heev na. Ces tseem los xauj seb nplej puas tau zoo hlais. Nplej zoo hlais ces tej zaum ib hnub no yuav tuaj hlais thiab na. Kuv cov nplej ces twb pib siav li no lawm. Cov no pib siav li no yom, pib daj qab hnab na. Tab sis nws kuj muaj lub puav nws dub dub li no thiab yom. Kuv cov nplej twb pib siav lawm, pib daj qab hnab zom zaws lawm. Tej zaum li kaum tawm hnub tom ntej no ces tau tuaj hlais thiab na. Nplej kuj siav zom zaws li no lawm thiab, tsam niaj hnub mus pauv zog, pauv zog kom tau neeg coob coob ces tuaj ua tib hnub hlais kom tag nrho xwb thiaj li tsis nkees nkees tuaj na. Tuaj ob peb hnub ob peb hnub los yog yus ob leeg xwb ces laj laj tuaj hlais ces mus pauv zog kom laib zog coob coob tso mam li tuaj ib npag hlais kom tag nrho xwb thiaj li tsis nkees nkees. Tsaib no ces wb kuj pauv zog hlais nplej thiab, pauv zog rau wb cov tib neeg tuaj pab wb hlais ib hnub ces ha, wb tuaj hlais ib hnub xwb ces twb tag kiag na. Hlais ib hnub xwb ces twb tag lawm. Koj ua li ntawd ces zoo li koj tsis tshua nkees ua teb heev yom. Cov no, phauj, cov nplej thoob naj mi no swb, swb cov sab nram no. Sab pem no yog nplej thoob naj mi yom. Xyov lawv hu li cas tiam sis mas peb thov nram sab nram thoob naj mi los ces lawv cia muab hu ua nplej thoob naj mi. Sab tom no yog nplej thoob naj mi, ho sab nram no ho tsis yog na. Sab no ces yog nplej, sab no ces xyov yog nplej dab tsi lawm, tsis paub lawm na sab no. Tab sis cov nplej sab no ces yog thov sab Noom Paj los yom. Cov no ces ho yog thov sab Noom Paj los. Pais kuj pais mas. Pais xauj. Cov no ua phuam dhev yom. Sab no yog nplej thoob naj mi lawm. Nplej thoob naj mi no ces nws tsis tshua huam na. Yog tias cov liaj zoo zoo ces nws thiaj zoo xwb, ho cov liaj tsis tshua zoo yam peb cov no ces nws tsis tshua huam na. Ho sab nram no ces nws ho yog cov nplej txawv lawm ces sab nram no ho ib nyuag huam zog. Ces tej zaum lwm xyoo wb yuav ua cov sab nram no lawm xwb. Tab sis cov sab no mas thaum ua yub mas ua rau yus yeej poob siab tag na, yeej poob siab tag tias ntshe tsam tsis tau mov noj yom, tab sis mas nws ho ciaj kiag ces nws ho zoo lawm na sab no. Ces tag nrho qhov no rau qhov no rau puag pem ces yog tib hom, ho tag nrho rau sab tom no rau puag pem ces nws ho yog nplej thoob naj mi na. Kuv kuj tsis paub tias xyov lawv hu nplej dab tsi yom, tab sis mas peb thov nram thoob naj mi los ces peb muab hu ua nplej thoob naj mi no na sab no. Hnub yuav poob qho lawm tiag tiag na. Sab nram no ces ho yog nplog cov lawm. Nplog cov kuj muaj hnab kawg nkaus thiab. Sab no tseem yog kuv na, cov daj daj no ces tseem yog kuv. Wb mus xauj seb dab mi nkawd tuaj sau nplej sab tim no, ces nkawd hu hu ces wb mus xauj seb nkawd hais dab tsi yom. Ib nyuag mus xauj nkawd seb nkawd ho hlais nkawd cov tiav li cas lawm. Nkawd cov yog nplej suav ces nkawd cov ho xub siav. Nkawd cov yog nplej suav ces nkawd cov xub siav dua peb cov neeg ntawd. Cov ntawd ces nws me ntsis taj taj. Nplej thoob naj mi tseem ib nyuag cauj zog hos. Sab nplej os kuv hais tias nws yog nplej peb thov sab Noom Paj los na yom, sab cov nplej ntawd ces nws taj taj heev na. Twb hlais thoob naj mi tag los cov ntawd twb tsis tau siav na. Tab sis xyoo no ces tej zaum nyaj yuav laib hlais ua ke. Ub, nplog cov no los twb siav siav thiab lauj. Nej ua dab tsi? Nej ua dab tsi? Nruas Neeb, ua dab tsi? Nej ua tshis? Ua dab tsi li koj? Koj ua dab tsi li koj? Rau taws, rau taws ho ua dab tsi? Mas koj tuaj zov me ab li koj los? Txhaum tshav kub nej nyob qhov twg? Nyob no ib hnub ib hnub na. Koj pog zov, noj mov ib hnub qhov no los? Cas koj tsis ua teb? Koj twb mus ua los lawm. Pab koj me nkawd ua tsuag tsuag thiab lawv mus tsev saib me. Nruas Neeb, ua cas koj tsis mus ua teb koj zaum xwb? Koj tshav ko taw ua cas? Ua cas saib ho poj ntxawm saib ho. Saib poj ntxawm saib zoo cas. Nus, ua cas koj tshav ko taw zoo li koj? Tsis paub. Ua, rau sab khau raj thiaj tsis mob me. Rau txhais khau raj thiaj tsis mob me. Ne. Kuv cov kib noj tej uas nyob zoo thiab. Sau tsis tau tag li los? Ua, nej twb hlais tag nrho yog? Ob, neb dim lauj. Ob, yog los koj ua tag rau saum no ces koj twb kaj siab ne. Zoo no mas yeej thov kom txhob hlo nag xwb lauj. Seb puas tau zoo so, nyuam qhuav hlais tag tau zoo so. Ces hnub no nej hlais qhov twg? Sau kuj sau mas. Ua li mas. Yog. Ib yam. Los, ntawd tau tsom koj no mus saib ntawd. Ib tug dov ces ib tug pav thiaj ceev mas. Tso tus rog no mus tsuj saud ces. Cas koj hais lus li koj a? Yog hais tias muaj tsheb thaim tuaj txog tim no mas sau yooj yim heev cov no na. Tsis es. Cov niag nplej hlais li no mas lawv lub pawv loj heev nkawd. Pawv quav nyab. Cov no ces pawv quav nyab. Cov no yog mov txua tag nrho los? Ua es tsis muaj ntau vov na. Muab daim, ua txhob, lawv, tsij nqa mas rov qab tuaj vov dua. Muab pov rau hauv plawv. Qhab mis lauj, koj lub no ces yog hais tias koj tseem pav hom loj loj no hab ces ntshe siab heev. Siab heev. Koj tus nplog tuaj, koj tus nplog tias cas tsis ua kuv cov tid los. Zoo. Qhab mis koj tsis thov nws tias kom lwm xyoo nws pab ib hnab puam. Nws twb hais rau pog tias nyob ntawm tus tswv ua los qhov liaj no lwb tes nws no. Hais ntawd thiab. Lwb tes tus tswv ua no. Nws txiv hais rau phem. Nws txiv phem phem. Ib pliag koj tuaj ib chim koj nqa ntaub tuaj koj mam kho mas. Ntuj, tsam ib pliag los nag loj khiav tsis yeej. Muab txiav kiag mas, muab hlais kiag mas. Nqa rab chais tuaj hlais tsuag tsuag. Nyaj los tsis tau. Ua cas hmo no tsis hnov nas quaj ne? Koj tuav qhov tom no kab liam, tuav qhov tw tom no es koj mej mam hlais los mus, tuav kom lub nruj, rub kom lub nruj. Tab chais tsis ntse. Kuv tsis tshua nyiam nplog cov neeg ntawd na. Muab ncau mas ntawm npij, ncau mas muab ncau mas. Pob nrad ne, khav mus nqa pob ncau nrad los. Pub nram qhov pav pav puag nrad los. Tsis hais qhov los nag li ho tsuas los thiab ces. Tag kis tuaj mas yog tuaj sau tas mas tseem txiav ntoo, txiav ntoo ntau thauj ntoo tuaj, kwv ntoo tuaj plig. Rau tus ntoo loj loj mas thiaj li lawv tau ntej rau tus ca tus. Tus loj na yog koj mus tsev ib hmos ib hmos koj tsis nyiam cas. Kuv tsev zoo zoo rab koom tuaj txog yawg tag. Ua tsev mas ho yawg ko.